Чет тілерінің органышты яңгі лойқы. Япшындайки Ташкен шахры мактабларды фаалет үртеуатген ингіліс тілі оқтушылары ва Узбекистан Давлет Джахан тілері университеті оқтушылары ортасыда Smart Readers мұсабақасы өткізілді. Smart Readers лойқасы ингіліс тіліді хикаялар оқыш тілі болып, 5-ті ташаббусның 4-ті қысмы. Яшлар манавиятыны юксалтырыш ва улар ортасыда китапхалікні тағриб қылыш бойынша тізімлі ішлерні ташкил етішке қаратылген. Шуриндек, Smart Readers мұсабақасыдан көзленген мақсат лоха қатнашыларының фаал іштіраку үчін мұнасып тақтырлаш ва мотивация беріш ва албатты бу аркалі улардың келгусі тіл органыш жарайларыға ижоби тасыр көрсатыштыр.